Ejia slave, abeg. I be Osho, as you talk, I agree o. I agree, but I challenge you as number one ashawo wey you say you be. Eh? Go tell us for this social media, as your kpekus don go viral reach, wetin you don use am achieve? Monetization, you no get am. You get am? No be now you dey create new page. Abi? The one wey people for know you, wey you use your toto take do, where e dey? Yero. As you do Napoli, do ashawo reach for Napoli, wetin you use the money take do? Yewo, ero, I challenge you. Go to my wall. Go to my wall. Go see my challenge with you there. Come tell the world wetin that your kpekus you don use am take get since you come this life. Ero, e dey? No, e no dey. Ero, we no cool. Na kpekus wey e sweet, na im man dey put bride price. Your kpekus e no sweet, na im make you use documents to hold small boy for house. Okay, my picture wey you post, it's just a picture. Yes, as I wear portion, so I want to sport, I open leg. Una screenshot, una carry, yes. Video here, video here, video here. Which our pay you are. Idiots. Osho. Ashawo no cool. As you do ashawo reach for Napoli, wetin you go fit show us say you use am achieve? Use am build self-contained? No. Two flat? No. Now people still dey talk say, ashawo, ashawo, na four flat dem dey build as reach. Na toto dem take dey build four flat. Vecchia slave, you no get kpekpula here. No get kpekpulo here. Thank God say I no be Benin as una suck. But yeah, or afford them two flat, or afford them self-contained. Cheapest toto. Cheapest toto. We no cool. Only wetin you use that achieve now na to carry one boy without no traditional marriage. Ejia slave, show us your traditional marriage. I challenge you. Show us your traditional marriage picture and show us one thing for this. You start to dey do ashawo from young age. Wetin that toto don fit put for table? Wetin that toto don invest? Wetin that toto don achieve for this life? Ero. Ero. I won't be like Korah. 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 Wetin you want to be like Korah? Korah is a dancer. Korah is a singer. Wetin one ya? Na toto I carry come. You dey open leg. Na toto I carry come. When they come carry you go show. Eh? Go tell them say, na toto I carry come. Now let me help you compose as well. Or there. No war. No go here ye ko. This belle na operation they use am table. Operation. You understand? In my dressing, may e no be like say I expose myself. No say I dey tell my future husbands, all those my lovers, say I don dey change, you got me? I wear bun short knicker. Short knicker no mean say I no responsible. Na person marry Osho, na person at least poor like Ejia slave, if I wan marry. Person like Ejia slave husband, I can marry 500 the same day. Because lazy youths are cheap to marry. Lazy youths, they are very cheap to marry. The kind husband wey Ejia slave marry, if I wan marry 500 a day, I can achieve it. I get wetin she no even get anything reach my three quarter. Okay, Ejia slave, wetin be legit business wey you dey do? I should go my page. Wetin you dey do for a living? Na toto you dey carry come. Since you don dey sell your toto for how many years? You never monetize. If you monetize, they go demonetize you. You try to give me strike. They only drop the video. Once they drop the video, they no give me strike. Video wey dem for dey kiss, na they drop. But my video wey you post yesterday, to let you know say I be illiterate wey illiterate wey get sense, I drop am, you repost. Two of us. Ozuo. Ozuo. We no cool. We no kwame. Go check my post wey I post yesterday. Say, hey, when I take talk to you that time, you don post my picture. Make dem go check the time wey you take post that video. Whether you never post am before, you fit deny am say na lie. Ozuo. Wetin you don use your toto do for your life? Why you wey who? Why you wey who? Ejia slave. Error. You think say na how Toto dem take dey build four flat or two flats? Toto wey dem take build four flat or two flats. Oga wahi. Awo he ya ya be four flats. Awo he ya aya be two flats. Awo he ya aya be hotel. Awo he ya aya make hay. If a can slave make am for life, e no make am for Italy. E no still make am for Facebook. Then wey le rally research, e never hammer 1 million. Na now she dey try. Na now she wan come naked, come do am correct. E wan be like Korah with her gbudu gbudu stretch mark. You see me now? I born with operation. Operation na I take born. No makeup, no hair o. I never even go trim my hair. I suppose go maintain am today if I get chance. See me now. See me, see me, check me out. You see, I see the shake. Asha, we gbe when I be four flats. But where? Since you come Europe, how many times you don go house? And your toto really dey sell markets. How many followers you don use and get for how many years in social media? Me, when you come yesterday, you notice me. Egbomo. Who was Zua? Who was Zuo? Attention ni me gualo na wa be you are. Attention ni me gualo. You dey craze. Challenge me, prove wetin you don use your toto money when you dey go viral take do. Ero, nu gbere na polu meya we mi ropa. Madam, ma saru awa be you are. Nu gbere na polu wa ya o. Nu here here the social media ni go eri enu e. Na wa be you are. You wan buy house, you wan buy house, you wan buy house. You dey show us. Hey, my husband get this money. You never pack. Fake life no go wa. Fake life people, they deceive upcoming guests. You wan make am. Korah dey make am with nakedness. You wan make go. And you no get wetin you dey. Korah is a content creator. Korah is a music singer. Korah is a dancer. When you get voice to sing, wetin you get to offer? You wan use Korah content to compare your own. Eke amure o, eke amure. Na toto I carry come. Na toto I carry come. Wa be you are. Na toto I carry come o. Na toto I carry come o. Na toto I carry come. Na toto I carry come. Na toto I carry come o. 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 Na toto I carry come. Eke amure. Eke amuhie. Amige. Ijwe guma jo wa. And I love my mama, I love my mama. Una go dey talk to people. And you no love your mama. You when you love your mama, ijwe guma jo wa. Awa be you are. Since how many years in abroad? How many times you don go house? You were never toto when you no dey move markets. Toto when you no dey move market. Is that one a toto? Toto now with toto they no dey build house. Is that one a toto? Toto when they use money take dey marry man. Is that one a toto? Na correct toto man they use the money they marry. Awa be you are fake life people. Mona look here o. They deceive upcoming guests. Wetin you get to offer? You wan be like Korah by fire by force. Na that kind your body na Korah gets. Egbe gbugwe ni Korah ni a. Egbe ko ni ne stretch mark igbe upon edit. E lape expense e giro. Akara expense e giro. E tuwe e tuwe. Awa be you are. Ashawo agele bi omo ashawo ashawo akin. And the painful part na ashawo wey you be. Umaya we ni agbon me ni opanu mulati. You wan use your face to compare me. Ashawo wey be na class.